Yang baksa chorus ri tongkha. Nwngno phunukgani tabuk. Baksa bubarwi chorus ri tongkha. Mun yaphang simi thainai jat bwla. Naidi, buphang bwswk ko growth kaham. Mulching paper bai khaimani. Khe buphang growth hamo. Tamo hwnkhe twi to sob somoi tongla, aboni bagwi. Hello friends, lamsogo norokno tei waisa tabuk phung kwchang jorao haino hai tini nani video o. Hwnkhe friends, chwng tabuk hwnkhe ang haino hai ko mwkhwtwng bario phaijak. Tabuk haino hai kwtal khe kaiphina bagwi nai samung khailai tonglaio ta. Joto chokro bailaikha. Hwnkhe tini khe mulching paper bona bagwi nai paper rok already tubjak. Khe satung bo tungmani, abo kosto kheno khaima tonglaio. Thangnai rok hwnkhe watwi ni bagwi nai kisa dati kaimaliya, samung rok khaitokya bwla hwnkhe ha kepek wngwi tongo. Satung tungwi nai motamoti haran kha, tini mulching paper bolainai. Khe bwchwlwi rok to already kai naha baikha kaina bagwi nai. Hwnkhe yang khe ani bwrwi, ani bwrwi bo sokphaijak. Bo yang mo kwtwng bari. Oro thangnai to norok nugwi mankha na sosa kaimani. Khe tabuk hwnkha hwnkhe hai hai udia gangla rwnai. Hwnkhe o cha rok swbailiya. O net no tola rwui nai. Tola tikhlai swngwi rwkha hwnkhe nwngkha hai hinwi. Khe tai waisa mo paikha hwnkhe aphuru khe mophol rwsinai. Mophol jora sokphaini bwla mo paikha hwnkhe no. Already tabuk oro bithi wathi to rwjak bebak rwi baiya kubai nai. Chokro baijak. Swbailiya. Tamo hwnkha hwnkhe watwi jora ba tabuk swbaikha hwnkhe hapegwi thangnai bwla aboni bagwi nai swbailiya ta. Waisano mophol kaiphuru swbaisinai hai hinwi nai swbailiya. Kubo enta kuthasa ayang hwnkha hwnkhe sosan sosa rwphinai hwnkhe ayang kuthasa sosa goro udia gangla rwnai. Udia gangla bo jodi khaimankha markheno bwthai thaio thangnai ang o kisa kaima se markheno bwthai thaikha. Hwnkhe ayang o sobai tei khajike sobai hwnkha hwnkhe to. Achai si tongkha kaiwi. Ang motamoti sobai torwi tongbaikha. Watwini bagwi abo kaimaliya. Tabuk nongno mulching paper phunukgano. Mulching paper bai khe mwkhwtwng khai. Mono mulching paper. Nugwi mankha naidi. Mo already khonjak. Mo machine bai agino company thekeno machine bai duli rohorjak. Nugwi mankha na. Hwnkhe olo 10 kg, 10 kg ni upor tongo. Hainsi mo chikon sa hai phano. Markhe duljak, tight khe duljak ta. Khe o erom khe patla mo, polythene, polythene hinwi maya mo. Polythene hinya tamo khe mulching, mulching hwn ta, mulching paper hwn tamo no khe. Mo sudu ko mwkhwtwng khaina, mwkhwtwng khaina jaga simi use khaio tamo no. Kun jaga use khaiya. Khe moni price hwnkha khe 2300 da ma rwkha mo, 2300, 2300 no wngkha na, 2300 rok ma rwkha na, hwnkhe mo hwnkha hwnkhe quality buisija, hwnkhe ta kaisa tongo, omo hwnkha 25 micron, hwnkhe ta kaisa tongo 28 micron tongo, hwnkhe 30 micron tongo, hwnkhe aborok khe teibo rwja, aborok khe teibo dam bo bisi ta aboni bagwi, hwnkhe ang khe to aswk dam ni naliya, hwnkhe omo baino mophol khlai sinai. Mophol kaisinai, hwnkhe agini kwcham rok tongwi ko nosto wngwi thangbaikha. Abo 2 bosor moton use khaikha. Hwnkhe tabuk haino hai kwtal, kwtal haino hai mana phikha ta. Tai mophol, mophol khaiphuru tai pailiya. Hwnkhe friends, chwng nugwi mankha naidi, omo hwnkhe bwswlwi. Tam company, Yutta company ta. Khe total soi packet nakha. Naidi. Dui, tin, char, pas, soi. Swkbai kwrak ano saimaya ko. Hwnkhe ayang khe ma naiphinai. Packet to mo 160 taka, 150, 155 ma rwkha. Hwnkhe tai onyo hwnkha tongo bo, onyo bo tongo. Hwnkhe aborok khe kaisa morong sai kaisa dam. Bwswlwi bo tongo, hai phano abo naliya, khe omono kainai sinai hinwi phaikha ta. Khe bwswlwi hwnkha khe ko, naidi. Hwnkhe miyano already, miyano already chomwi chonjak. Abo motamoti phuli baikha. Hwnkhe gangla bwswlwi to kwrak bwla aboni bagwi. Chomwi chonna nango, chomwi chonwi hwnkhe doi achaya ta, hwnkhe muisrum rok phano chai thangmano, gera khai kaikha hwnkhe tei bwsao, hwnkhe tabuk gera khainani hwnkha hwnkhe mono jakma rwnai kha, mane ri, ri phano kisa misiwi aro ko choi tonkha hwnkhe no bwswlwi achainai gera wngnai kha, tang kha abo hai khe kailiya direct no rwsinai. Tabuk thangwi kaigrana. Friends song, nainai di ko. Kai ako bai nai. Charo se, dongo se kasui tongwi khe. Tabuk mo je o dongo kase rokno bebak tisima rwbainai je berek tongmani abono nainai di. Yang baksa kora sri tongkha. Nwngno phunugan tabuk. Baksa bubarwi kora sri tongkha. Mun yaphang sim thainai jet bwla. Naidi buphang bwswk ko growth kaham. Mulching paper bai khaimani. Khe buphang growth hamo. Tamo hwnkhe twi to sob somoi tongla aboni bagwi. Hwnkhe yaphang je khana rwmani sar tar rwmani abo bo nosto wngya ta. Ani di hi. Mo pura mo kobolwi paibini sar. Mo sar pura kobolwi paibini. O je net swngmani mo. Pura kobolwi paibini. Ko saka o haini hai. Mas marwano jenomna saka o haini dang khawi nai ta. O gap o. Gap naidi. Oro rogo kora rwi tongkha. Kora phai tongkha. Yaphang simi thaini jet ba. Khe friends song, tini bagwi aswk sinai. Norokno olo thai phuru rogo phunukgano. Nai tongdi norok ani channel kwrwng tongdi. Tabuk khe phalnani simi, khagwi phalna simi baki. Tei kunu khainai oro. Khe sudu yongni bithiri rok simi rwi tong kha ta. Yaphango tei kunu khainai ya. Paper jabgo jabra jubra asaya noi.